Debes entender que Kate está muy nerviosa con todo esto. Absolutamente. ¿Quién es Kate? Mi esposa. No, sí, la que ronca. Ella no ronca. ¿Estás diciendo que miento? Por favor, guarda tu distancia y trata de ser más considerado. No hay problema. No, eso no es ser considerado. Es lo opuesto a ser considerado. Eso es ser desconsiderado. Mientras tanto, vamos a tranquilizarnos. Debemos tomar las cosas con calma. No es necesario que te afeites. Te ves muy bien.